A sada vas vodimo do jednog od najmodernijih istraživačkih centara u Evropi, u francuski Surš, koji je razvio najmoderniju proizvodnju stočne hrane i koji je partner srpskim stočarima. Grupa poljoprivrednika naprednih stočara iz Srbije imala je priliku da se u francuskom istraživačkom centru Surš upozna sa najnovijim dostignućima u oblasti proizvodnje hrane za životinje, kako za tov svinja, tako i za mlečna goveda. Tim stručnjaka kompanije Sanders, kao i predstavnika grupe Avril, u čijem sastavu posluje i Sanders stočna hrana Srbija, sa sedištem u Temerinu, upriličio je nadasve korisno predavanje na temu proizvodnja mleka u Francuskoj i problemi koji prate taj sektor. Bila je to prilika za upoznavanje sa ukupnom proizvodnjom mleka u Francuskoj, koja je na godišnjem nivou od oko 3,7 miliona kilograma. U ovom sektoru je registrovano nešto više od 6.500 farmi, a najveći broj ih je u oblasti Bretanje. Obilazak istraživačkog centra Surš već na prvi pogled impresionira, jer je u pitanju jedan od tehnički najopremljenijih objekata, kako smo mogli čuti u svetu, a na ispitivanju hraniva za životinje je angažovano 55 stručnjaka koji do maksimalne preciznosti analiziraju komponente koje ulaze u sastav hraniva kako bi se postigla što bolja mlečnost. Na ovoj farmi je prosjek mleka 39 kg po kravi. U ovom centru u Suršu radimo sve testove komponenti i hraniva. Pratimo kvalitet žitarica i kabastog hraniva kako bismo dobili maksimalne efekte kada je u pitanju hrana. Također moramo da znamo sastav pojedinačnih komponenti i zato je korisno da se ispitaju nutritivni dodaci, kao što su esencijalna ulja, premiksi. Sa takvim ispitivanjima možemo da prosleđujemo znanja i u Srbiji. Ovdje smo mogli čuti i to da se, pored ispitivanja hrane za mlečne krave, analize obavljaju i za potrebe hranivo svinjarstvo, živinarstvo, punićarstvo. Ipak, najznačajniji napredak je ostvaren u ishrani goveda, jer se u ovom centru vrše ispitivanja i na neobičajenim, fistuliranim kravama. Naime, životinji se kroz specijalni hiruški otvor, takozvanu fistulu, direktno kontroliše digestivni trakt, kako bi se ispitale pojedine komponente određenih hraniva. Na taj način se dolazi do najadekvatnije formulacije kojom se ostvaruju najbolji efekti, produktivnost i naravno kvalitet mleka. Ovo je bila prilika da čujemo kako naši farmeri koji su u organizaciji kompanije Sanders iz Srbije i stručnjaci doživjeli ovaj tehnički izuzetno opremljeni svetski objekat. Mi primenjujemo Sandersov koncept ishrane na farmi. Ovde smo došli i videli neke savremene principe ishrane kod krava, jer je u principu za zdravstveno stanje mlečnih goveda ishrana jedna od najbitnijih stvari, osnova mlečnog govedarstva. Ovde u Suršu smo videli da ovaj istraživački centar, osim samih istraživanja kojima se bavi primjeni noviteta u praksi, radi i korisne stvari za farmere koji imaju problema s određenim vrstama hraniva, da nađu koncept ishrane koji bi zamenio i rešio njihove probleme na farmi koji zavise od vremenskih prilika, kakva je godina, sušna, kišna godina. Nešto što je vrlo bitno ovde, što sam uočio i što je primenljivo i kod nas u Srbiji, žele da što više pojednostave način ishrane goveda, a da zadovolje sve osnovne potrebe tih životinja. Sanders ima neke specifičnosti u tom smislu zato što radi sopstveni koncept ishrane, sopstveni obrok, sopstvene recepture koje koristi, koje su kontrolisane i ispitane ovde, dokazane u praksi i jednostavno to nudimo besplatno farmerima. Naša jedna prednost je što svim savjetima možemo pomoći farmerima da dođu do maksimalnih rezultata. Naravno da to zahteva ne samo savjet, nego zahteva i vreme, jer ne možete ništa u stočarstvu primeniti na kratak period, to je dugoročan period, a sama ishrana je nešto što daje dobar rezultat i u principu ishrana je najveća preventiva kada je u pitanju i dobri rezultati, ali i dobro zdravstveno stanje grla i dugoročno opstanak farmera u toj vrsti proizvodnje i naravno ono što je prvo, to je konkurentna ekonomična proizvodnja, jer sa cenama, kao što vidite, nećemo uspeti da pariramo, jer ona je na tržišnom principu i vi možete samo kroz uštede, kroz profitabilnost, kroz povećanje produktivnosti da opstanete na tržištu. Svi ostali koji budu imali malu produktivnost, jednostavno, kao što i u Francuskoj, prinuđeni su da gase farme i da nestaju sa tržišta.
Naš koncept je zasnovan na tome da se postiže što bolja efikasnost ishrane, odnosno da se uz najmanje količine hrane dobije najviše mleka, odnosno se ekonomska efikasnost iskaže. To je praktično. U ovim trenucima, ovim vremenima kada se svi žale na cene mleka i ostalog, praktično jedini mogući način i opstanak u ovom mlečnom govedarstvu jeste kalkulacija svih ulaznih troškova i kalkulacija izlaznog proizvoda. Tako da jedino sa kvalitetnim i balansiranjem obroka, kvalitetnim u smislu davanja proizvoda, odnosno davanja tačno onoga što je potrebno kravama, može se dobiti najbolji ekonomski rezultat. Ono po čemu je Surš jedinstven je upravo ovaj segment, takozvana kuhinja, posljednja reč tehnike kada je u pitanju spravljanje obroka za životinje. Naime, preko kompjutera se doziraju sve neophodne komponente koje ulaze u sastav obroka, kako koncentrovana, tako i kabasta hraniva. Kuriozitet je što je ovim savremenim sistemom praktično isključena mogućnost greške u pripremi obroka, a ljudski rad sveden na, verovali ili ne, 4 sata nedeljno. Originalne su i ove hranidbene posude, kojima se precizno odmerava koliko je koja životinja u svakom momentu konzumirala kabastide obroka, dok se konzumacija koncentrovanog dela prati preko hranidbenih stanica i robota na muži. U savremenom objektu se nalazi 120 krava, prim Holstein rase, čija se proizvodnja mleka po laktaciji kreće oko 12.000 kg. Farma posjeduje najsavremeniju robotizovanu muzilicu, do koje krava sama odšeta i gde preko senzora biva prepoznata. Tako praktično ne može na izmuzavanje ako nije vreme za to, uz napomenu da dok se muža obavlja, životinja se hrani i praktično uživa.